Shalom. Selamat hari Minggu mari hita saluhutna ruas nihuriani tuhatta. Nungas ahat hita di minggu apen napa duahon. Songot topik ni mingguon namadok. Mubama parade dalan di Tuhani. Taparade madirita tapauba marohata laho manomu Tuhani. Nuaing matik kinapai baru diri. Mangolu di bagasan holong ni debata. Jalagabe pasu-pasu tuhu maliang. Tapuji ma tuhatta maredde mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Patugijang ma tohangmu hamu ale ak kaharbangan, patugijang mahamu ale ak kapitu sian narobi, asabongot raja ni hamuliaon. Ise ulaning raja hamuliauni, ima Jahoba nagugu jala ulu balang, Jahoba ulu balang ni hamusuon. Patugijang ma tohang muna hamu ale ak kaharbangan, jala patugijang mahamu ale ak kapitu sian narobi, asabongot raja ni hamuliauni. Ise ulaning ibana raja ni hamuliauni, ima Jahoba sebot,
Ibana do Raja ni hamuliau ni. Haleluya. Martangiang mahita alia marami na di Banua Gijang namadok mauliate dohami tuho ala di pabotoho ko tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus nalahosal pusogot langit dohot tano alay na hotdo anggo hatamro di saliling ni liling na akup ni iko patardo sogot sa luhut jolma di jolo niya habang sa parhumami saya si maroham dihami pahot marohanami marhapor siyaw dihatam marhiti-hiti to di porbadia padungo mahami jala paringgas hami martangiang asa marlas ni roha hami paimay mahoko jala asa dapat hami hanguluan na sora sudah. Amen. Mari demahita. Tangihok kamu mapatik ni debata dihita di minggu sadarion. Ima patik perjulu sahat tu patik pau paton. Patik perjulu. Ahu do jahuba debatam ninda debatata. Dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaommu jaladang jadi sumanommu. Manangahana di Banua Gijang dohot nga di Banua Tongaon. Rodi na di bagasa naik na di toru ni tano yang gotunggabi si sobaon manang sioloan patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata yang gosoturi dalan na ay honahum na dosugut akana marsineang di guarna patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naunomari maulah hamuna sa siulammu alai yang gua ari papituhoni ari pada dianan ni jahuba di Batam doi dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak pe namagibati hutam ai di naunomari do di toppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papituhoni di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai ima sahatna atong rap mangidugu gumahita sian Tuhan di bata ali Tuhan di bata say pargugui mahami mangulahon nahobar tupatik mi
Amin. Mari dihita. Tatopoti mado satta nagodangi tu adopan ni debata, tapa uduk jala tapa serep marohatta martangiang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partalut ni roha, jala nabasar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai sesama sudedo sanami, dangadong nahu pangasahon hami dukon nia sini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahok kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan ani hokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laus tabigima baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoau marhiti si anak kadosam. Jala nunga dilojai hoau marhiti si anak kahajahatommu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesei akka pangalaw siem, alani hadiri oku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapem ma di debata na digijang. Mari demahita. Oh
Hatani debata nagabe turpuk epistel di Minggutta Sadarion tersurat di Maleaki Bidutulu mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 4 tajahama masikat pasoring. Idama suruaku jala dipadiri dala di joloku dungi topu maro tumopot jorona Tuhan nani luamuna dohot suruan ni perpadanan na hinalungut tomuna idama na Roma ibana ninna Jehovah Sebaot. Jadi hudul maibana hira sa pangalala dohot si papita perak asa papitaonna halak lepi jala lalaonna nasida laho papitahon songon sere dohot songon perak asa gabe sibuan pelean si panganon nasida tu Jahoba di bagasan hati goran. Ima sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita. Tidak koma haporsiao tai songon nahina tidak kon nidongata sa haporsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargugu na sohatu dosan na tumopalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanua toru nung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jala adong sadahuria na badia uria hatopan ni halak Kristen akan abadia dohot dihasesaan di dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora suda
Amin. Tabegima titing ni huriata. Salam. Selamat Hari Minggu Marita saluhutna. Ruas ni huriata nadong di bagas garejaon. Suak songoni matahe. Ruas ni huriata nama doho di permingguon di bagas nabe. Tabege matikting namasa di minggu ta sadario. Naparjolo tikting nama ragam. Goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima adpen kedua. Jala topik ni minggu ta ima mubama para di dalan dituhani. Bertobatlah, persiapkan jalan bagi Tuhan. Parmingguon di huriat taon. Marhite tiktingon pinabotohom ma tuhita sude. Parmingguon na pinatupa ni huriatta di ganuk minggu dohot partikian ima pukul 7 live streaming. Pukul 10 dohot pukul 10.30 bahasa Indonesia. Pukul siawib ibadah sekolah minggu virtual Zoom. Pukul 14 wib ibadah remaja dohot pukul 10.30 wib bahasa Batak live streaming. Jalaikon marsitutu rohita mengulahon protokol kesehatan, pakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak, jalata paradima hand sanitizer, masing-masing, uhud, tahem ama memakai tisu. Akadak danak marumur ditorun ni 10 tahun, dang boy dohot marminggu di bagas garijat tahun. Suak songoni parhudul tabe gabe 2 halak masa bangku dohot posisi mereng manang sikcap. Partikian parmingguon Natal 2020 sada dohot tahun baru 2022 di huriat tahun. Marhite tiktingon pinabotohon matu hitap partikian na pinatupan ni huriatta khususnya pesta Natal dohot tahun baru di huriat tahun ima. Di hari Rabu 22 Desember 2021 Natal ni huriatta manang Natal bersama masuk pukul 10 wib manang jam 5 sore. Di hari Jumat tanggal 24 Desember 2021 perpunguan bodari parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Tapatu pado toluhali parmingguoni ima. Na parjolo masuk pukul 15.30 bahasa Indonesia. Na paduahon masuk pukul 10.30 bahasa Indonesia. Na patuluhon masuk pukul 10.30 wib bahasa Batak. Di hari Sabtu tanggal 25 Desember 2021 Pesta Natal perjolo parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Tapatu pado toluhali permingguon. Jala diuruti ulaon nabadia di sude permingguoni ima. Na perjolo masuk pukul 7 wib bahasa Indonesia. Na paduahon masuk pukul 10.30 wib bahasa Batak. Na patuluhon masuk pukul 10.07 wib bahasa Indonesia. Di hari Minggu tanggal 26 Desember 2021 Pesta Natal paduahon parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Permingguon songon nasomal. Jala di permingguon pukul 10.30 wib di patupa huriat tado padidion nabadia. Hobartusi pinangido ma asa mendaftar tu sekretaris ni huriatta. Jala tabuam ma surat pengantar sian ganup perhalat ta sektor tabe. Dohot fotokopi salebar akte manang surat lahir jala tapasat mai selembar-lembar na di hari Minggu tanggal 10 Desember 2021. Laos marhite tingon pinabotohon tu natoras ni akayanak kota
Asaro marguru di hari Kamis tanggal 23 Desember 2020 sada masuk pukul 10.05 WIB maringanan di ruang konsistori. Di hari Jumat tanggal 21 Desember 2020 sada perpunguan bodari ujung tahun. Tapatu padoi 2 hari per mingguan. Ima Parjolo masuk pukul 10 pitu WIB bahasa Indonesia. Napaduahon masuk pukul 10 sia 30 bahasa Batak. Di hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022 perpunguan tahun baru masuk pukul 10 WIB per mingguan bahasa Batak. Nama ngihut ruas nasorang. Nah di hari Kamis 10 November 2021 di bahasa-bahasa Tuhatta dosa ada dana bawa di keluarga Antoni Silalahi Inang Nopa Maria Boru Pasaribu sian sektor opat E. Napaduahon na di hari Jumat 26 November 2021 di bahasa-bahasa Tuhatta dosa ada dana boru di keluarga Rudi Hasim Matupang SH CR Boru Tambunan SE sian sektor Ualu. Napadeluhon na di hari Rabu 1 Desember 2021 di bahasa-bahasa Tuhatta dosa ada dana boru di keluarga B Sinaga Boru Sihite sian sektor Sarebe. Hipas do danaki suak songonima nang naturas nabe. Sermon dohot udangan rapat perhalado. Di hari Selasa tanggal 7 Desember 2021 di Patupa Huriata do sermon perhalado. Jala diuduti ma rapot perhalado. Imalaho mengarang-rangi program pelayanan dohot RAPBH tahun 2022 Hobartusi pinasahat ma udangan tusude perhalado ni huriata asarede jalareta ma dohoti sermon dohot rapot mulai pukul 10 sia WIB jala maringanan di bagas gereja. Papungu pelian paupaton. Di minggu selarion 5 Desember 2021 papungu pelian paupaton dohita di sude permingguan ima laho manupahi diakoni sosial ni huriata. Panitia pembangunan. Di hari Minggu na naingro tanggal 12 Desember 2021 papungu pelean paupator dohita di sude permingguan di nasadari. Ima laho manupahi panitia pembangunan ni huriata. Surat sizahaon sian eporus HKBP. Pihak Raja Tarutung 2 Desember 2020 sada. Nomor 1950-030 Angkoromawi 12-2021. Hal sijahaon di gereja. Madapoton na pinarsangapan sude ruas ni HKBP dengan perantaraan pandita resort di Inganan Nabe. Asiniroha madi hamu dohot dame siad debata amatta sian anak Tuhan Yesus Kristus dohot sian ton di parbadia. Puji-pujian dohot mauliate ma tapasahat tu debata perdenggan basai napate patari paron hita saat tu partikian di minggu Advent nuaeng. Di ujung ni bulan Agustus nasalpu nunga sumirsir tahilala pangonai ni virus coronai tutu dang tardokita dope nang masohot panahiti. Alai nungaboy hita lumubang di ulaon siganupari nang dohot di napatupa akka parkobasion minggu di tonga-tonga ni huria. Di huta nang diinganan naribur. Tung tahamulate hoddo usaha na pinatudu ni pamarenta rodisude akka tenaga medis na marhobas mengadopi pangurarat ni sahiti na mabahen menak nak pakilalata. Madapoton ujung ni bulan November nasalpu tabegedo barita adong muse rumang ni panahit nados rumangna tu virus corona sa pulusia. Iman na ginoran songon varian Omicron naung tarida nuaeng di Afrika Selatan.
jalanunga masuk tumanang 3 negara di Eropa. Gamang doro hatta UBGI alai akup ni hasigopon ni pamaretata laho majagahon na naeng masa ikonidot tado bahwa sude na masai naeng mabuak kita songon huria lam takas jalamatoras manada asi do denggan ni basana nama joloani ngolutta dohot huriana diganup tiki dohot pangalaho nama sibuan rumangna. Nuai pe dina mamongoti minggu-minggu apenon hita huhut dina makubasi ulaon namarragami di bulan Desemberon di bagas gereja nang disude inganan Nabi Nuhul ni huria dohot panitia di gedung dohot di alaman ni huta takas mahita marojahan tu prokes na niaturhon ni pamaretata parhubasoni songonima nang diganup huria napatupa ulaon nabadia takas matoktong tajamoton asoktong mangihuton prokes na niaturhon ni pamaretata parhubasoni domu tuparnakok ni hararat ni COVID-19 di Indonesia bulan Juni 1 Agustus 2020 na salpu sialani namulak tuhuta bahat rakyat Indonesia asa unang masa muse songoni di bulan Desember 2020 sadaon dohot Januari 2022 naro marhiteon pinangidohon ma asa sude ruas ni HKBP uduk tuaturan na pinaruar ni pamaretata taringot tumudik manang mulak tuhuta. Tuhamu amanami inanami perhalado dohot sude ruas ni huria di sude inganan pinangido dohot gomos tungjamot jalamanat mahita dinamakubasi dohot mangihuton aka ulaon pakkubasio di bulan Desemberon asa unang jupang parmaraan lumobi dinamajaga hita tuopas patuluhon pangurarat ni virus koronaon songonima sinosohon tuhita saluhuna tuhatama namargogoyon hita diganduk ulaon nang parhubason ni huria songoni nang ditonga-tonga ni masyarakat dohot bangso bahen sangat di guarna. Selamat Advent Huria HKBP Batak Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson ditandatangani. Na mangihut buah-buah manang himbauan. Pinangido ma haradeon ta mangalehon akka pilihan minggu, pilihan bulanan hamulateon dot akka na asing marhite rekening bank manang QRIS ni huriata asa digripo ma bukti transfer manang pengiriman tu perhalado sektor manang tu bendahara huria asa lebih lengkap data na laho ditiktikon na parpudi parhepengon tidak ma di laporan keuangan akka pilihan bulanan perpuluhan dot akka hamulateon dia akan masuk DP di titik sedarion di hari Minggu na neng Roma di tiktikon mau lihat ma di sudah ruas dapat satu pilihan bulanan dot hamulateon berpuluhan dohot partisipasi tuaka ulaun huria lam ditabai tuhata ma pasu-pasuna dihita saluhutna ima saat nititing dihita di bagasan minggu taserarion martang yang mahita mauliate ma Tuhan di pasat rohanami tuho di bagasan permingguan nami di ariano Tuhan dipakilala rohanami holan ala asin roham sambingdo uban boy hami marpungu di bagas na pinarbadian mon apala ditikyon
dangalani gogo nami, dangalani pabayanan nami ale Tuhan. Alai holan ala asin roham samdingdo, marhite pasu-pasum na di leon ho tuhami hahipason. Ale Tuhan, mangido hami, nang akar ruas ni huriam, na beribadah noaeng dinganan na sidabe, tuhoma pasaton nami, asa homa na mamasu-masu na sida sa luhutna. Tuhan godang ruas ni huriam, na soboy ro, tubagas na pinarbadiaon mon, laho tumangion hatam na badiay, siala akka parsahiton, na di pamatang na sida. Ale Tuhan mangido hami tuho, akka ruas ni huriam na di bagas parsahiton di bagas tikyon, na dong di rumah sakit, suak songoni na di bagas na sidabe. Ho male Tuhan, na mga pehot tanga munagok huasoy, majama pamatang nasida, mamasumasu ak kaobat si panganon sinumon na, asang giat tu ari-ari na nang ro Tuhan, di bagasan hahipason nasida, boy rap marpungo hami di bagas na pinarbadian mon, lama muji pasangapon guar muna badiay. Tuhan, nung hau bigay hami akatikting na masa di tonga-tonga ni huriam. Adong do Tuhan, kilon ho basa-basa tutulu keluarga ni ruas ni huriam, marhite na di palumayon ho yanakon dinasida. Ale Tuhan mangido hami tuho, ho male Tuhan na mamasu-masu danaki, pasu-pasu hahipason na Tuhan, paluas manasida ibur-ibur magodang, jala pargugoy, paribisuhi, na toras na lu Tuhan, asa ditugu-tugu na sida, yanakon na pinalumayomi itu na sida, asa tuari na nang ro, gabi anak, manang boru, sioloho na sida ale Tuhan. Tuhan, todim to di porberima doktong, na mga rajay roha nak pikiran nami, na manabay bisuk habistaran Tuhan le Tuhan, asa di bagasan habisuon hami Tuhan, mamakke ari-ari ni ngulu namion. Terlumobi ali Tuhan, dinamasa di portibion, di bagasa tikyon. Ima virus corona, na bervarian ketiga Tuhan, Omikron. Di benua Eropa Tuhan, nung mulai ali Tuhan, terpapar na sida, mangido hami tuho ali Tuhan, perbisuhai mamakke sa luhut na, akka nadong dihami ali Tuhan. Terlumobi ali Tuhan, asa hujamotok kami seluhna, akka peraturan na pinatupan ni pemerintah nami, suak songoni na pinatupan ni huriam. Asang kita tong hami ali Tuhan di bagasan haipason, di bagasan gogo, ilaw mangula akka silon nami na maragami. Ali Tuhan, seluhna akka program ni huriam upasa tayo maduho, ho mana mamasu-masu salu na le Tuhan, asa mardalan dohot denggan. Ale Tuhan debata ama namin na marabangsa di Banua Gijang, stokin nai nang tangihon nai mahatam na badiay, na naing pasahaton ni naposom, pendeta pasaribu Tuhan. Ale Tuhan, tabay hahipason tu ama namion, tu naposomon, tabay silas ni roha ale Tuhan, asa tuarin yang ro martaba-tabalas ni rohana, yang lao pasahaton hatam na badiay tu akaruas ni huriam. Ale Tuhan, macegurang godosa na ulahami, jumula saya sama salut akadosa pangalawson nami, asa taruli hami Tuhan di akapasu-pasum neng pasataom ribetu hami. Atong jalo matang yang pangiruan nami o Tuhan, di bagasan goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus si balua jala si hokop ngolu nami, moleate mariho. Amin.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti, ate-ate dohot pikiramu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhatta, turpuk jamita dihita, di minggu apen na padua honon, di mana tersurat di Lukas bidutolu ayat sada satu ayat onom. Songonom madidok di sini. Pasapuluh 5 tahun hinaraja honni Kaisar Tiberius uju Pontius Latus manggonggom luat Judea ditikini akaraja naupaton si Herodes di luat Galilea si Filipus dongan nasa ama di luat Iturea dohot Trakonitis si Lisanias di luat Abilene uju si Hannas dohot si Kayapas si tuani malim Roma hatani debatatu si Johannes anak ni si Sakarias di halongonan gabe ditopot ibana ma sadok luat humaliang batangaik Jordan dijamita homa padidion hamu baun ni roha lao pasesahon dosa Hobaratu natar surat di buku perjamitahon ni panurirang Jesaya. Suara ni nama jojo di halongonan. Paturi hamuma dalan di Tuhani. Pahornop hamuma sidalanan. Ikon guhad dona sarura. Jala si parejeto dona saduluk-duluk. Dohot butul-butul. Si patigoro dona bekuk. Jala si padus dusun namar bukti-bukti. Jala idaon di nasa daging do haluaon nasian debata. Ido sahatna. Selamat apen madihita saluhutna. Nunga sahat kita tu minggu apen na paduahon. Ia minggu apen ima minggu panomunomuon tuari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Di konsili Saragossa tahun 320 Masehi di Spanyol diputus sama di konsili Adorakso Natal 25 Desember pamasau ni huria ma minggu apen. Songon pangaradion panongunomuan tuari Natal. Alai muse berkembang ma pamikirion ni huria madok akup ni panomunomuon tu hari Natal, hari kelahiran Tuhan Yesus. Laos manumunomu do huriai tuharoro ni Tuhan Yesus Kristus na padua halihon. Asa dada holan panomunomuon tu hari Natal hari hatu tubuh. Alai sekaligus laos ingoton ni huriaido panomunomuon tu hari haroro ni Kristus na padua halihon. Hamuna dongan saha porsiaon di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Didok di turpuk jamita diapen na padua honon. Jala laos ido nang dohok di topik. Hamu baun ni roha. Baru parade dalan di Tuhani.
totu nunga sudewe hita uboto taringot tu latar belakang anang dohonot tama taringot tu sejarah pernguluan manang perdalanan ni si Johannes na berhubungan dohot na torasna. Si Zakarias do bapakna jala ibana ma sahalak malim imam di Bagas Joro. Tunggane boru ni si Zakarias si Elisabeth. Alai holdo pamatang ni si Elisabeth. Pola do sahatu naung matua dangadong di ida ari matiur ninna di hata batak lapatanna dang gabi alai wujutongon partikian dung majoput nasinurat malimi laho manguluhon ulaun sakral di tonga-tonga ni bait suci marhite-hite na manutung daupa di Bagas Joro rap dohot umat di sima di bereng ibana suru-suruan di labung ni api pardaupaani ia suru-suruani ima Gabriel di Papua Gabriel ma naik kontumu buhon anak ma istrina manang parsoduk bolon nai songon nalucu do di rohani si Sakaria nama saya alaniaha alanong matua molodung matua tidak mungkin lagi alai di patorang jala di Papua ibana do Papua naung didok di batado namar suri bana ikong gabe tububuhan anak jala pola di beok suru-suruani goarna Johannes sauk dua tong di patari dahod di batado nani dok nai janji Tuhan gabe jala seorang danak di keluarga Zakaria dohot Elisabeth jala duk seorang danak kidung waluari di baima di pasahat ma ulaon parsunaton jala di sima di Papua guarna Johannes di Papua istrina termasuk dohot Imam Zakarias nama nuraton ala naung mangungui mana pada saat na sopersiai alai saat lawan nuraton guarnai laus di sima buka pamanganna dang be ngungui bana hamunak kadongan dong dana kibana remaja dang berap dohot natorasna alai di halongonan nama ibana di halongonan di sido ibana alai di parmudu-mudu dijaga jala diramoti Tuhan itu tongon ma di nakinong balga ibana Roma di bata marsuri ibana di halongonan madok tu si Johannes ima turpuk jamita nata jahanakin Huriani itu hatta dongan saha porsial di bagasan Kristus didok di bagasan turpuk tahun taringot Tuhan mubaon jala boy di berengota di ayat tulu dohot di ayat opat saterusna jala boy do berengota musai dohot di paralelna paralel ni turpukon ima di Yesaya 40 Yesaya naung menubuatkan naung manurirakon taringot tu patujolo ni Tuhan ini. Kurang lebih 600 tahun adorak sohatu tubuh ni Tuhan Yesus nunga disuruh rakon si Yesaya nunga disuruh rakon ima di bidu 40 ayat 25. Nah, Papua dirok disi suara najuju di halongonan. Isi do suara najuju di halongonan ini inani dibuat
manang nasinirak kondisi Yesaya, ima Yohanes Pembaptis, namar suara, namar jamita di halongonan, namar jamita dohot waka huta-huta, nadong di kisaran ni Jordan. Hamunak kadongan saha porsiaon, memang ya di konteks ni pada narubi adong dua hal. Na perjolo nats on pabotohon taringot tu janji Tuhan. Na mangaliok keselamatan ni bangsa malua sian penjajahan. Sian penjajahan. Di palua di batado bangsa sian penjajahan ni bangsa lain termasuk sian Babilonia. Jadi itu merupakan suatu nubuatan ni debata taringot Tuhan dua on nasida sianaka bangsa-bangsa lain. Alain apa duahon ima taringot tu pada ni debata nubuatan Tuhan na marhite-hite na marsuru anak na Yesus Kristus muse mangaleo kaduaon di tonga-tonga ni ka bangso di tonga-tonga ni Portibion. Hamuna kadongan sa porsiaon di bagasan goarni Tuhata Tuhan Yesus di konteks pada ne baru yang turpo martudu-tudu maun tuhaluaon ni jolmas yang gonggoman ni dosa marhiti-hiti Mesiasna ima Tuhata Tuhan Yesus Kristus na tuat tu Portibion atong dinamara penok kita takas do akadia ma si hubasan akadia ma si lengkapan si perlengkapan dinamarapen. Nah, tabereng di topik nakin jalana dibuat san ayat 3 dot saterusna di ayat 4 hamu baon manang pertobatan. Pertobatan, bertobat meninggalkan sifat-sifat na akanok salpu. Nah, salilingon nasida yang tidak peduli kepada Tuhan, acu tak acu kepada Tuhan. Nuang ikon mubado. Ya, nasida ikon mubah. Angka nasa lelengon, nama ninggal hot Tuhan ini, nama daus ya Tuhan ini, sekarang harus bertobat, berbalik kepada Tuhan. Baru di ayat 4 tidak manakin dohot pature dalan ni Tuhan ini. Nah, tabereng majolo rupani, molo adong ro sada raja, manang pejabat tu sada-sada huta, nah toturo ikut dipersiapkan di sini. Dipersiapkan, dia nama baik dengan uli, jalan mau letuak huta-huta, ada lepe di patu irmau, pinumak nang kau dirampas. Asa tiur perdalanan ni raja, manang kepala, nanang rotu hutai. Songonima dibayan diturpukon untuk persiapan rohani. Dibayan go baran nanakin patu redalan akan nomor betul-betul. Nah diratakan, nah akan nomor lekuk peko di pature. Jadi taida ma sian turpukon bahwa Tuhan akan datang Roma di bata alani dang dalan tano secara fisik nani dokna alai rohani jolmodo ado nani dokna dia do nani dokna sifat reoni ima roha ya rohani jolma pikiran ni jolma odo ikon sifat reon odo ikon naik kemuba asa marhiti siani boy masuk boy bongot Tuhani tu bagasan ngulu ni jolma marsada-sada tu bagasan rohani jolma marsada-sada tu bagasan pikiran ni jolma marsada-sada asa boy masuk toddi ni Tuhani tu rohatta tu pikiratta tu ulauta do tu sudi nasa panggul miton di mulut alani rancangan Tuhan sakap ni dibata ikut tulus doi iko sauk doi ai dangadong nabui mangabati sakap ni Tuhan. Ido ubadi dokon idaon berengon ni nasa jolma manusia. Rencana Tuhan tidak akan bisa satu pun yang bisa menghalangi. Sakap ni dibatai ko tulis doi berengon ni nasa jolma mai. Nina diturpukon laus di kitab Yesaya pe idoi. Atau kamu nak kadonga saha porsiaon nah di ayat onomi takas doi di patari dahod di bata tutudo janji Tuhan idaon ni nasa daging
oh haluaon nasian debata. Ise do haluaon ni, do haluaon ni. Nah perjolo sen konteks perjanjian lama nakin Yahudi memang dangadong na mga buhay mga bati bangsoi na bebas na sida kembali kepada tanah leluhur tuh tanah sida. Baru napaduahon dangadong na buhay mga bati haluaon na binayan ni debata. Nah ahado haluaon na nilehon ni debata dang marhite-hite akajol mawe alay marhite-hite dirina sendiri. Marhite-hite ibana sendiri. Naung tuat turun tu pertibion. Gabe daging. Ima di bagasan Yesus Kristus. Bui dibereng ngotau ni di kitab Yohanes. Yohanes 4 ayat 6. Nah, ibana do haluau ni. Ibana do keselamatan ni. Di Yohanes 4 ayat 6 di dok. Gabe di dok Yesus mati bana. Aku do dalani, aku adalah jalan. Jalan satu-satunya jalan. Dohot hasit tongan, kebenaran. Tidak ada yang benar, hanya Yesuslah yang benar. Dan barang siapa yang percaya, yang dibenarkan oleh Yesus Kristus, dia menjadi layak anak-anak Tuhan, pewaris kerajaan surga. Dohot hangoluan kehidupan. Audo hangoluan kehidupan. Nena Tuhan Yesus. Jadi di bagasan Yesus Kristus do hangoluan kehidupan. Jalai do banai do di ayat terakhir nai ayat 4b danga dong nasahat tuamai iya so marhite sianau. Janji Tuhan itu nyata. Janji Tuhan itu nyata. Pataridahono ni debatado janjina. Pataridahon ni debatado padenna. Pataridahon ni debatado sudia kasakapna. Lomo ni rohana. Alani benget jala sabar mahita. Benget jala sabar mah ganup akan manghuton tuhatai. Hamak kadongan sa porsiaon. Taparadi marohatta. Gabe inganan parsauran ni debata tuhita. Mari kita sambut hari Natal dengan sukaria nak pegudak kamaolon nata dupi nak pegudak ngak kesulitan nata dupi bisa saja do diangan-angat tonak kanakon ya beginilah hari molo hari Natal haduan sono nama dohonok kutu oma sono dohonok kutu bapa ina alai bisa saja do dang boy alani alani faktor alani dampak ni namasan wain dampak ni marpangotak tu ekonomi sehingga boy do naung yang anangat tokian ni cita-citahon dang boy tercapai dang boy tarlehon natoras songoni do nang hita mungkin ada kiado pikirat ta molo di hari Natalon di bulan 12 begini begitu ala dang boy dapat nah nuang marhite turpukon mari kita dibangun dan jadi pola gabes udat lasmi rohatta manomu Kristus majakon Kristus nak pedang sai boy tercapai nata idam-idamkan nau balgasiani nau umunesiani lehonon ni Tuhan idoi ditikina lehonon ni Tuhan idoi obar tuakka sakapna alanima manang nasongo dia pei na tadupi las marohatta manomu Tuhani songon natoras rupani songon natoras nah namanomu anak konna kalau dibigi mak bapak au tanggal sekian bulan sekian roda udah bapak roda makda nah itorlas dorohani maknai do bapak nai untuk manomu menyambut. Nah, dak soal masalah adong do dibeko dak pola dak torina. Alai hola rope anak nai, hola robur nai, songi nama lasmi rohana manomu. Nah, songoni do hita. Amuna kamang molo las rohatta manomu tuhatai bersukacita bersukaria nakpe gudang natadu pion tahan adong akka alani faktor-faktor ekonomi, tetapi kita jangan lupa dan sudat lasmi rohatta untuk menyambut Tuhan
dak sudat laos ngirohatta laho mangulupo Tuhan ahape na ta adupi ahape na ta na sahat tuhita atong ta paua marohatta atik tungadong na Solomon yang rohani itu hatai dia karinak salpu ta paua mai ta pature mai jala ta parade marohatta gabe dalan ni Tuhani asa bongot tuhatta itu hita asa bongot tuhatai turohatta bongot tuhatai doho tu rumah tanggata tu begasta bongot tuhatai doho tu sudi aktivitasta di dongani di urupi hita di perdalanan yang ulut tahun atong selamat apen selamat monomu hari Natal selamat monomu menyambut hari kedatangan Tuhan Yesus Kristus yang kedua kali. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Dipuji jala dipasangak rohanami maho Tuhan. Ala tongon dileokodo dihami sada partikian nauli. Ainu ngasahatami tu minggu apen. Lasni rohado dilehoko ali Tuhan. Marhiti-hiti na mangalehon anakmu nasasadai. Gabe dohot tami Tuhan pewaris di hanguluan kehidupan selama-lamanya. Dohot tami panean di Banua Gijang. Dohot tami panean di hameluan nami Siganupari. Jalon nami doi patumonaan ni nang dohot di Portivio dope. Adorang so pasahatomu Tuhami ima nahotro di saliling-dilingna. Atau ngali Tuhan ngadi paingot tohami marhite turpu jami tahun dinamarapen hami Tuhan asau para dihami diri nami olo hami ali Tuhan molo tungadongak kekesilapan nami hahurangan nami tuho Tuhan dia karinak salpu asahu peubahami rohanami di sini rohami pature dalammu marhite-hite rohanami pikiran nami ngulu nami siganupari nasohina holomon nirapian gabe dalan lomon nirham bongok maho Tuhan Tuhami bongok mahodoh di tonga-tonga ni keluarga nami bagas nami gabe keluarga rumah tangga na berbahagia bongot maho tu sudi dohot aktivitas kegiatan nami songoni nang dohot tu sediakan akon nami asima rohamali Tuhan loas las rohanami molo tukpe dak sadia ekonomi nami alani akan amasan wain alai unang abak las ni rohanami Tuhan marnatalon songoni las ni rohanami manomu ho ali Tuhan Yesus Kristus manaksa di hari roho padu halio tu portivion lau mangalap akan ahina horong kami mabuan tu Banua Gijang atong pasu-pasu makaruas ni huriam sian name mek nama gudak sahak rodi nama tua doh dia ka aktivitas na ganuk marsada-sada urupi pargugui patau jala pasu-pasu asa marhiti siani Tuhan boy tabalas ni rohana sida lau mamuji pasang apoko patu pahon nakaulau nadenggan di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni gereja, di tonga-tonga ni masyarakat bangsa dohot negara nami. Pos rohanami Tuhan, akan akam nami na pinasahak mi petuhami, pasu-pasuamu Tuhan. Akan anak namar bisuk, akan napistar namar roha, na tongon di pendidikan do penuaing. Jala hami akan tua-tua akan atorasna. Lihonamu di hami gogo dohok bisuk, marmudu-mudu, manogu-nogu, mangajari akapinok pernah pinasahak mi Tuhami. Asa gabe tau halamuan ni rohamu nasida muse Tuhan tangyak konok kudo molo tungadong siar ruas ni huriamon ruas ni huriam naso gabe Tuhan asiroham jama pamatang ni keluarga rumah tangga ini mungkin adong do siar ruas ni huriam ale Tuhan ngaliling saya terpaimai ma di hita Tuhan ni anak manang doh di siatu buan ni boru. Mungkin adong na mungkin 2 tahun, adong na 3 tahun, 5 tahun, 10 tahun doh saterusna. Alai dang adong do pedi ida nasida ari natiur. Dang adong do pedi ida nasida ke selas ni roha marhiti-hiti agabion. Nuang martangiang mahami tuho, mangido tuho asiro hamali Tuhan. Jama ma pamatang ni keluarga istri dohot suami asagabi nasida Tuhan. Namangido dohami angko napa tulus sodok napa sauton hodo Tuhan alaya siroham di dokatam do bolo pungungum 2 manak tolu marhiti-hiti kuarku
Tangyo kudo nasida. Nunga disok kami sudia karuas nuria manang yakon tuho. Ale Tuhan asiroham. Leo kagabion di anak doh di burumi. Asalas rohana sida tujuluanon. Jala boy mungkin ale Tuhan. Gabe lamar mulia guarmu. Gabe lamar gogo nasida lau pasangap podok mamuji guarmu nabadiai. Songon Sakaria. Dohot Ripena. Elizabeth. Naung liling ng adong anak konna. Alay, marulupulop daging dohoton dina. Bahkan gabi berkorban anak nai. Lao mabuah barita na uli Injil. Titong-atongan ni Portibion. Tuak kaluat. Asamua na sida. Jalaradi majalo. Haluaon. Na siyan hoali di bata. Marhiti hamubaon ni rohay. Posrohan nami Tuhan. Saya na tangyonom ulu amudo tangyang namion. Mauliate maliho. Amin. Laos pasahaton peliata tuhara jaon ni debata. Oh
Jaloma pasu-pasu sian Tuhan di bata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Disondakon Tuhan di bata mabohina tuho jala asi marohana marmidaho. Didopakon Tuhan di bata mabohina tuho jala di pasor honma damena tu tondim. Mewakili Surihami Paraladu, Nadong di Huriata, Tanjung Sarion, Pasahaton, Atah Horas-Horas, Tuhita Salutna, sekaligus doa ucapan selamat Apen Madihita Salutna. Selamat Apen, Boy Mahita